איז ברוכים הבאים אויף וואס זאגט עמך? מיר פריוון היי יאר צום ערשטן מאל פארשטייט זיך צוליב קאוויד וועלן מיר דאס פריוון טון אנליין, דאס איז דאס ערשטע מאל וואס מיר נוצן דעם פראגראמווארג, איז מיר וועלן זען ווי ס'גייט אבער איך מיין אז ס'וועט זיין גאנץ הנאה'דיג. איך וויל ערשטנס באדאנקען רחל שעכטער עדעלמאן, רחל שעכטער, וואס זי האט צונויפגעשטעלט מערסטע פון די פראגעס פאר וואס זאגט עמך, און האט אנגעהויבן די גאנצע פראגראם אויף די אידיש וואך פון וואס זאגט עמך. היי יאר וועל איך אנפירן מיט דעם, און האפנטליך איבער א יאר אויף אידיש וואך 2021 צוריק אין קופעק וועט רחל ווידער אנפירן מיט דעם. איז א דאנק פארן קומען. פאר די וואס האבן קיינמאל נישט געשפילט וואס זאגט עמך, אדער קיינמאל נישט געקוקט אויפן פראגראם Family Feud, איז זענען איז די פארמאט פונעם פון דער שפיל מער ווייניגער אזוי. איך האב צונויף רחל האט צונויפגעשטעלט פראגעס וואס מיר האבן ארויסגעשיקט דורך א פרעגבויגן, און פארשידענע מענטשן האבן געענטפערט, דאכט זיך אז איך האב באקומען אן ערך 40 ענטפערס, און איך האב זיי סארטירט לויט וויפיל ענטפערס יעדער ענטפער האט באקומען. למשל, ס'וואלט געקענט זיין א פראגע, זאג עפעס וואס עפעס וואס מען טרינקט, און קען זיין אז 10 מענטשן האבן געענטפערט וואסער, און פינף מענטשן האבן געענטפערט זאפט, און איין מענטש האט געענטפערט געיטארעיד, כ'ווייס. איז איך וואלט איך האב געזאמלט די אלע ענטפערס, זיי סארטירט לויט וואס איז דער ענטפער וואס די מערסטע מענטשן האבן געענטפערט, און די זענען די ענטפערס וואס באווייזן זיך אין דעם שפיל. איז מיר וועלן האבן דריי שפילן, און אין יעדע שפיל וועט זיין דריי רונדעס, און פאר יעדע שפיל דארפן מיר צוויי מאנשאפטן. איז איך האף אז יעדער דא וויל טאקע נישט נאר זיך צוקוקן, נאר אויך אננעמען אין דעם שפילן אויף א מאנשאפט. פאר די וואס האבן מער ווי איין מענטש אין א זום קעסטל, קענט איר אויסבייטן, איינער זאל שפילן אין די ערשטע שפיל, די צווייטע זאל שפילן אין די צווייטע שפיל, למשל. איז איז וועט זיין מער ווי גענוג געלעגנהייטן אז יעדער זאל שפילן. אויב ס'איז נישט דא גענוג מענטשן וואס ווילן שפילן, קען מען שפילן ווידער, אויב מ'איז אזוי, אויב מ'איז אינטערעסירט. איז מיר, איך וועל גיבן צו פארשטיין אביסל מער פרטימדיג די פונקט ווי אזוי מען שפילט די שפיל אין אין איין מינוט, אבער צוערשט וויל איך זעהן אויב מען קען אדער הייבן מיט די האנט אדער אריינשרייבן אין טשעט, ווער וויל שפילן אויף א מאנשאפט? הייב די האנט. ווער וויל שפילן? אקעי גוט. איז וועלן מיר מאכן פאר די פאר דער ערשטע שפיל וועלן מיר מאכן צוויי מאנשאפטן פון דריי מענטשן. איז מיר האבן דריי מענטשן אויף איין מאנשאפט און דריי מענטשן אויף דער צווייטע מאנשאפט. אליאנה שרה וועסטו קענען צופאסן מענטשן צו מאנשאפטן? יא, איך האב נישט געזען אלע וואס האבן געהויבן די הענט. איז אויב איר ווילט שפילן, זייט אזוי גוט שרייבט אין טשעט אז איר ווילט שפילן, איר מעגט דאס שרייבן פריוואט צו אידיש וואך אדער עפנטליך צו יעדן. און איך וויל אנווייזן אז אפילו אויב מען האט אויסגעפילט דעם פארמולאר, מעגט איר שפילן, ווייל נאר די די ענטפערס וואס האבן זיך באוויזן ביי עטליכע מענטשן וועלן זיין צווישן די ענטפערס. איז אויב דו האסט אויסגעפילט דעם פארמולאר און דו ביסט דער וואס האט געשריבן געיטארעיד און דו ענטפערסט געיטארעיד און דאס איז נישט געווען איינע פון די ענטפערס וואס האבן זיך באוויזן צום מערסטנס, וועט עס נישט זיין ריכטיג. פארשטייסט? אקעי, מיין מאמע זאגט מיר, טשעט הייסט דאס שמועס קעסטל. איז שרייבט עס אריין אינעם שמועס קעסטל אויב טאמער איר ווילט שפילן. אליאנה שרה דו האסט אה, איך זעה אז אליאנה איז אליאנה שרה וועט צופאסן מענטשן צו מאנשאפטן. איר וועט באמערקן אז אויב איר שפילט אויף א מאנשאפט, וועט פאר אייער נאמען זיך באווייזן אן אות און א ציפער. איז די מאנשאפטן זענען א' און ב', דאכט זיך. איז למשל גיטל האט פונקט איצט אן איינס א'. מרים האט אן איינס ב'. ווער נאך? ריינע, אייזיק און ריינע האבן א צוויי א', יא. ריינע, ריינע און אייזיק נאר איינער פון אייך וועט שפילן דאס מאל? מיר זענען ביידע גרייט צו שפילן, אבער יא, נאר איינס קען שפילן. Okay, זאל איינער פון אייך שפילן דאס מאל. איז די מאנשאפטן זענען א' און ב', איז פונקט איצט, איך קען גיבן אליאנה שרה'ן א מינוט צונויפצושטעלן די מאנשאפטן. איך זע אז ליאנע איז צוויי בית, יודית ברו איז דריי א'. אנטשולדיגט מיר, איז עס צו שפעט צו שפילן? ניין, זארג זיך נישט דוד. ס'וועלן זיין דריי שפילן. אה. אויב אויב דו וועסט וועלן שפילן, שרייב אריין אינעם שמועס קעסטל צו אידיש וואך, איך וויל שפילן. מיר האבן אסאך שפילערס, וויפיל מענטשן אויף א מאנשאפט? לאמיר אנהייבן מיט דריי. Okay. און אין די קומענדיגע רונדע קענען מיר מאכן מער אויב מיר ווילן. Okay, איך מיין אז מיר האבן שוין דריי מענטשן אויף יענע מאנשאפט. Okay, גוט. עס זעט אויס אז די ערשטע מאנשאפט, מאנשאפט א', איז גיטל, ריינע און יודית, און מאנשאפט ב' איז מרים, ליאנע און דוד כץ. יא? יעדער פארשטייט אז זיי זענען אויף א מאנשאפט? ניין, מיר זענען צוויי ב', איך האב געמיינט. יא, צוויי ב', אבער יא, ב', מאנשאפט ב'. אה, איך האב געמיינט אז מיר שפילן אין די צווייטע רונדע. ניין, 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 אין די ערשטע רונדע. Okay. איז איצט וועל איך געבן צו פארשטיין פארוואס ס'זענען דא ציפערן. ווייל די מיטגלידער פון די מאנשאפט נעמען רייען ענטפערן די פראגעס. איז אויב דו ביסט איינס א', למשל גיטל, איז דו וועסט זיין די ערשטע פון מאנשאפט א' פארצושטעלן אן ענטפער. און ליאנע, אזוי ווי דו ביסט צוויי ב', וועסטו זיין די צווייטע מענטש פון מאנשאפט ב' פארצושטעלן די פראגע. Okay? איז ווי אזוי פונקטליך ארבעט ארבעט די די רונדעס, ארבעטן די רונדעס. איך וועל צוערשט פארליינען אויף א קול א פראגע. Okay? די מענטשן וואס זענען נומער איינס, דאס הייסט אין דעם פאל גיטל און מרים, ווען איר קענט דעם ענטפער, שרייבט אריין אינעם chat איך. Okay? ווער ס'שרייבט אריין צוערשט, דער ערשטער, איך, וועט האבן די געלעגנהייט צו ענטפערן די פראגע. אויב אייער ענטפער באווייזט זיך צווישן די ענטפערס וואס זענען אויפן טאוול, וועט איר קענען אויסקלייבן צי איר ווילט אז אייער מאנשאפט זאל ווייטער שפילן, צי אז די אנדערע מאנשאפט זאל האבן א ריי. איז אביסל וועגן דעם פארמאט ווידער. אויף אייער עקראן, ווען איך גיב א קוועטש אויף round one, וועט איר זען פון אויבן א פראגע, און דערנאך וועט איר זען Oops, a minute. Okay. אה, איין צרה, איך האב נישטפארשריבן וועלכע פראגע עס איז אין וועלכע סדר. אוי וויי. לאמיך דא, לאמיך דא געפינען. Okay, גוט. איז איך וועל פארליינען די פראגע. Okay, איז ווען איך ווייז די פראגע, נאכדעם וואס איר טרעפט די ערשטע, וועט איר זען די פראגע פון אויבן, און אונטן וועט איר זען ליידיגע קעסטעלעך. ענטפער איינס, ענטפער צוויי, ענטפער דריי, ענטפער פיר. ס'וועט זיין אייער ריי אויס צו זאגן אן ענטפער. אויב דער ענטפער באווייזט זיך, וועט עס זיך ארומדרייען, און איר וועט זען סיי אייער ענטפער, סיי וויפיל פונקטן איר באקומט פאר דעם ענטפער. Okay? און דערנאך וועט די קומענדיגע מענטש אין דער מאנשאפט איז צוויי א', דאס הייסט ריינע, קענען פארלייגן נאך אן ענטפער, און נאך אן ענטפער, ביז איר טרעפט אלע ענטפערס. אויב איר טרעפט אן ענטפער וואס איז נישט ריכטיג, וועט איר באקומען אן עקס. אויס, איינער אוועק. איר קענט, אויב איר גיבט א צווייטע ענטפער וואס איז נישט אויפן טאוול, וועט זיין צוויי אוועק. אויב איר באקומט אן ענטפער, נאך אן ענטפער וואס איז נישט ריכטיג, איז דריי אוועק, איז האט איר מער נישט קיין געלעגנהייטן צו טרעפן. און אין יענעם פאל וועלן די דריי מענטשן פון דער אנדערער מאנשאפט קענען גנב'ענען די פונקטן. אויב זיי קענען טרעפן איינע פון די ענטפערס וואס בלייבן אויפן טאוול, וועלן זיי אוועקגנב'ענען אלע פונקטן. Okay? כדי דאס צו טון, אויב יענע פאל געשענט, וועלן מיר שיקן אלע מענטשן פון יענע מאנשאפט אריין אין א קליינע breakout room אויף 60 סעקונדעס. צוזאמען צו שמועסן און אויסקלייבן אן ענטפער וואס איר זענט מסכים וועגן דעם צו אוועקצוגנב'ענען די פונקטן. Okay? כ'ווייס אז דאס איז אביסל קאמפליצירט, אבער איך מיין אז אלע מענטשן האפנטליך וואס שפילן אין די ערשטע רונדע האבן דאס שוין אמאל געזען, איז וועט די ערשטע זיין א שטיקל פרואוו רונדע. ס'זענען אין יעדע שפיל דא דריי רונדעס, אין די דריטע רונדע איז יעדע פונקט, איך האב פארטאפלט די פונקטן, אזוי אז אפילו אז איין מאנשאפט געווינט די ערשטע צוויי רונדעס, קען די דריטע מאנשאפט נאכאלץ זיך נאכאלץ דעריאגן. גוט, האט עימיצער א גיכע פראגע איידער מיר הייבן אן? מינה ליפשע? יא. יא. דו האסט צוויי אדרעסן. יא. יא. וועלכן דארפן מיר נוצן אויב מיר ווילן דיר שרייבן? אה, okay. לאמיך לאמיך בייטן מיין Zoom נאמען דא. נישט Zoom, אינעם שמועס קעסטל. איך פארשטיי, איך פארשטיי. לאמיך בייטן ווי איך הייס. אזוי טו איך דאס. אנטשולדיגט מיר, איז שמועס קעסטל chat? יא. יא, איך האב אויך די פראגע. Okay. Okay. אויב איר ווילט, אויב איר ווילט מיר שרייבן, שרייבט מיר אויף מיין אידישן נאמען, מינה ליפשע. גוט? מיט אידישע אותיות. מיט אידישע אותיות, יא. אין מיין אנדערע וועל איך שרייבן גוט, איצט איז נאר דא איין מינה ליפשע. גוט? נאך א פראגע? און ווען מיר טרעפן, זאלן מיר שרייבן צו צו וועלכע שמועס קעסטל? צו דיין פריוואטע צי צו אלעמען? שרייב, שרייב צו אלעמען איך. וואס? Okay, ווען ס'איז אייער ריי טאקע צו טרעפן און ס'איז נישט די גיכקייט ענין, וועט אליאנא שרה אייך אפשטימען. אזוי אז איר קענט ענטפערן מיט א מיט די קול. איז דאס דאס ענטפערט אייער פראגע מרים? נישט אינגאנצן, יא. Okay, אין גלייך אין אנהייב, יא. ווען מען הייבט אן די רונדע, יא. צו זען וועלכע מאנשאפט וועט שפילן די רונדע, יא. וועט וועלן די מענטשן וואס האבן די ציפער איינס דארפן קאנקורירן מיט גיכקייט, ווער וועט זיין די ערשטע אריינצושרייבן איך, און דאס זאלט איר שרייבן עפנטליך. Okay, דאס איז מיין פראגע געווען, גוט. עפנטליך, okay? יא. דערנאך, נאכדעם וואס ס'איז שוין באשטימט וועלכע מאנשאפט שפילט די רונדע, וועט וועט מען עס טון אויף א קול. Okay, דאס פארשטיי איך. א דאנק. גוט. אוי, מלכה'לע זאגט ס'נישטא קיין מעגליכקייט צו שרייבן עפנטליך. Okay. אליאנה שרה קענסטו בייטן יענע פיקסירונג? אליאנה שרה וועט בייטן יענע פיקסירונג. איך מיין עס איז געביטן. Okay. מלכה'לע אדער עימיצער יא, איך זע עס יעצט. Okay, גוט. פארוואס נישט, פארוואס נישט הייבן די האנט? ווייל נישט יעדער האט א ווידעא אנגעשטעלט. מיר האבן געזאגט אז אויב מענטשן ווילן נישט אז זייער פנים זאל זיך באווייזן אויף YouTube זאלן זיי נישט אנשטעלן די ווידעא, וויל איך נישט אויסשליסן יענע מענטשן פון שפילן. Okay, גוט. איז איר זענט גרייט? גוט. אה, ווי האב איך געהאט דא די ערשטע רונדע? Okay. די ערשטע פראגע און גיטל און מרים, איר זענט די וואס איר קאנקורירט זיך ווער קען צוערשט אריינשרייבן דאס ווארט איך. שרייבט נישט אריין אייער טרעף, שרייבט אריין דאס ווארט איך, okay? די פראגע איז, א א דערפרישנדיגע זאך אין א הייסן זומער טאג. Okay, גיטל האט אריינגעשריבן איך, כ'האב נישט געזען פון מרים, איז okay, גיטל וואס איז דיין טרעף? לימענאד. לימענאד, okay. איז לאמיר זעהן צו לימענאד באווייזט זיך צווישן די ענטפערס. יא! ס'באווייזט זיך! אבער ס'איז נישט די ערשטע ענטפער. איז אויב מרים קען טרעפן די ערשטע ענטפער קען מאנשאפט ב' שפילן. איז מרים קענט איר זיך אפשטימען און זאגן וואס אייער ענטפער איז? אפשטימען, או רעדנדיג. וואסער, אייז וואסער. אייז וואסער. דאס באווייזט זיך נישט צווישן די ענטפערס וואס מערסטע מענטשן האבן געשריבן. איז מאנשאפט א' וועט קענען שפילן די שפיל. איך ווייס, ס'איז שאקירנדיג. אבער פון פערציג מענטשן האבן נאר צוויי מענטשן געשריבן וואסער. איז גוט. איז מאנשאפט א', ווער איז נומער צוויי פון מאנשאפט א'? דאכט זיך דאס איז ריינע, יא? ריינע שטים זיך אפ? Okay, ריינע. וואס איז דיין טרעף פון עפעס וואס איז א דערפרישנדיגע זאך אין א הייסן זומער טאג? אייזקרעם. אייזקרעם! לאמיר זעהן צו דאס באווייזט זיך. יא! אייזקרעם אדער אייז לעקערל. אזש 12 מענטשן האבן געשריבן אייזקרעם אדער אייז לעקערל. אייז לעקערל הייסט א popsicle. גוט, ווער איז א' ג'? יודית ברו, יא? יודית, וואס איז דיין טרעף פאר א דערפרישנדיגע זאך אין א הייסן זומער טאג? גיין שווימען. גיין שווימען, לאמיר זעהן. דאס באווייזט זיך אויך. Okay. לאמיר זעהן, איצט איז עס צוריק צו גיטל. אויב דו קענסט טרעפן וואס איז די דריטע זאך אויף די רשימה, וואס איז א דערפרישנדיגע זאך אין א הייסן זומער טאג, וועט אייער מאנשאפט כאפן אלע פונקטן. אוי, איך בין אזוי נערוועז. לופטקילונג! לופטקילונג! איז דאס איינע פון די ענטפערס? איך ווייס אז דאס איז זייער דערפרישנדיג אין א הייסן זומער טאג. ניין. דאס איז געווען אן ענטפער. איין מענטש האט געזאגט לופטקילונג, אבער דאכט זיך נישט גענוג מענטשן. Okay, מאנשאפט א', איר האט נאך נאך צוויי טרעפן. ריינע, האסטו נאך א טרעף? יא, קאווענע. קאווענע. לאמיר זעהן. אה, דאס איז עס, קאווענע אדער ארבוז. איז מאנשאפט א' אדער איינס האט גענומען אלע פונקטן. אט אזוי. זארגט זיך נישט, ס'וועט זיין נאך א רונדע. איז, טאמער איר זענט אינטערעסירט, די ענטפערס וואס אנדערע האבן געגעבן, וואסער, לופטקילונג, אייז טיי, א ביר, א קאלטע ביר, א געיטארעיד, א קאלטע קאווע, א דזשין און סעלצער, און א קאלטער שפריץ. דאס זענען די אנדערע ענטפערס וואס מען האט געענטפערט. גוט. איז דאס איז די סוף פון פראגע נומער איינס. איצט וועלן די זעלבע מאנשאפטן שפילן מיט פראגע נומער צוויי. Okay. לאמיר זען. אט אזוי, okay. די צווייטע רונדע איז איצט פאר די צווייטע רונדע וועל איך דארפן ליאנען און ריינען. Okay? איך גיי... און אז ליאנע האט שוין געשריבן איך? ליאנע? זאל זי ענטפערן. זאל זי ענטפערן, לאמיר הערן. אה, okay, וואס איז וואס איז דיין ענטפער, ליאנע? איידער דו הערסט די פראגע. ס'איז אזוי ווי פרעגעשלעג, יא? דו הייבסט די האנט איידער מען ענטפערט די פראגע. געווען א טעות. ניין, מאך מיר נישט ענטפערן. Okay, גוט. איז מיר וועלן אפמעקן ליאנע'ס איך. Okay? איז ריינע און ליאנע, איר זענט גרייט אויף די פראגע? די פראגע איז א סיבה פארוואס אסאך מענטשן נוצן זום. דאכט זיך אז ליאנע האט ווידער געשריבן איך גיכער. יא ריינע? יא? ס'האט זיך ווידער באוויזן. Okay. נעם עס ליאנע. ליאנע, וואס איז דיין ענטפער? ארבעט. ארבעט. לאמיר זעהן צו דאס באווייזט זיך. יא! אבער נישט די ערשטע ענטפער. Oh no. אוי וויי. לאמיר זעהן וואס ריינע וויל טרעפן. א סיבה פארוואס מענטשן נוצן זום. צו רעדן מיט משפחה אדער פריינד. אהא. צו רעדן מיט משפחה אדער פריינד. דאס באווייזט זיך נישט. איך ווייס, שאקירנדיג. מענטשן, נאר איין מענטש האט געשריבן אז אז מען נוצט עס צו רעדן מיט פריינד אדער משפחה. מיר זענען דאכט זיך נישט קיין געזעלשאפטליכע מענטשן דא אויף די אידיש וואך. איז איז ליאנע. Okay. איז דו ביסט נומער צוויי איז בית דריי. דאס איז דוד. יא? דוד, דו מעגסט אפשטימען וואס איז עפעס א סיבה פארוואס מענטשן נוצן זום? שול קלאסן. קלאסן, לאמיר זעהן, זיך לערנען אין א קלאס, יא, מיר זענען אסאך סטודענטן דא. טאקע, זיך לערנען אין א קלאס. אכט מענטשן האבן געענטפערט אז מען נוצט עס זיך צו לערנען אין עפעס א מין קלאס. איין מענטש האט געשריבן אפילו טאנץ לעקציעס, וואס איך בין געווען אביסל איבערראשט וועגן דעם. גוט, בית איינס, מרים. יא. וואס איז א סיבה פארוואס מענטשן נוצן זום? קאראנא ווירוס. קאראנא ווירוס! אינטערעסאנט, ס'איז אביסל א שטיקל אן אנדער אויסטייטש פון די פראגע. נישט אויף וואס זיי נוצן עס, אבער פארוואס, ווייל אזוי האט געהייסן א סיבה. און טאקע דרייצן מענטשן האבן אויסגעטייטשט די פראגע אזוי, און געזאגט אז מ'נוצט עס צוליב קאוויד. ווייל איך האב אפילו נישט געהערט דערפון ביז קאוויד, אזוי צוליב דעם. אסאך פון אונז דאכט זיך האבן קיינמאל נישט געהאט געהערט פון פון זום פאר קאוויד. יא. גוט, איז ליאנע נאכאמאל. וואס יא. איז א סיבה פארוואס אסאך מענטשן נוצן Zoom? ייִדיש וואָך אַלע וואָך. אה, הם, דו ווייסט? איך מוז אננעמען. רעדן אידיש! יא, אסאך מענטשן, צוויי מענטשן האבן געשריבן אז זיי נוצן Zoom צו רעדן אידיש מיט מענטשן וואס ווייל זיי האבן נישט ביי זיך אינדערהיים אדער אין געגנט. זייער גוט. Okay, דוד. נאר איין ענטפער בלייבט, און איר קענט זען לויטן סדר אז נאר צוויי מענטשן האבן געגעבן דעם לעצטן ענטפער. עס וועט זיין אביסל שווער. וואס וואס מיינט איר? זיין געזונט אינדערהיים? אה, בלייבן בלייבן בלייב געזונט געזונט, בלייב אינדערהיים. געזונט, יא. אינטערעסאנט. גוט געטראפן, יא. גוט געטראפן. איך מיין אז, אה. איך מיין אז יא, דאס איז אפשר אונטער די קאטעגאריע פון קאוויד, נישט, קאוויד, נישט, יא. קיינער האט נישט דווקא געשריבן אזא ענטפער. גוט, מרים, צוריק צו אייך. וואס איז א סיבה פארוואס אסאך מענטשן נוצן Zoom? צוליב קלאסן. צוליב וואס? קלאסן פון ספארט קלאסן, יאגא, אזוי. אה, אה, קלאסן. געניטונגען. אינטערעסאנט. צום באדויערן, זיך לערנען אין א קלאס האט זיך שוין באוויזן, און געניטונגען איז נישט געווען א באזונדערע מעגליכקייט. איז ליאנע, צוריק צו דיר. וואס איז דער לעצטער ענטפער? חתונות. א Zoom חתונה. א Zoom חתונה, Zoom שמחות, Zoom בר מצוות, יא. עפעס אזוי. האבן מענטשן דאס געשריבן? ניין. Okay, איז אליאנה שרה וועט שיקן מאנשאפט א', גיטל, ריינע און יהודית אין א בייצימער, האט מען געזאגט, יא? זי וועט אייך צוצימערן אין א בייצימער, און איר וועט האבן זעכציק סעקונדעס זיך דורך צו שמועסן וואס איר ווילט אייער ענטפער זאל זיין. איז צושיקט זיי, אליאנה שרה, און ווען איר האט די ענטפער מעגט איר צוריקקומען. מנשה, ס'איז געשטאנען join breakout room, אבער יא. דערנאך איז עס פארשווינדן. אליאנה שרה, ווילסטו נאכאמאל אריינשיקן? יא, איך וועל אויפעפענען נאכאמאל איך, דעם breakout room. יא, איך מיין אליאנה שרה דארפסט ווארטן ביז יעדער גייט אריין. Okay. און דערנאך איך קען נישט וויסן אז ווען יעדער גייט אריין. און גיטל איז פארשווינדן, ריין איז פארשווינדן. איך זעה נישט יהודית בראך. אוי, איך האף אז זיי גנב'ענען פון אונז נישט די פונקטן. Okay, איז בשעת מיר ווארטן, וועל איך אייך אויסזאגן די ענטפערס וואס זענען נישט, וואס באווייזן זיך נישט דא. איין מענטש האט געזאגט אז זיי האבן, אז מען נוצט Zoom כדי נישט צו דארפן טראגן קיין סטאניק. איין מענטש האט געזאגט אז זיי מען נוצט Zoom ווייל מען ווייסט נישט ווי אזוי צו נוצן Discord. איין מענטש האט געזאגט צו מאכן יאגא. איין מענטש האט געזאגט זיך צו זען מיט משפחה. איין מענטש האט געזאגט אויף א שמחה. און איין מענטש האט געזאגט צו מאכן א סדר. איז זייערע ענטפערס זענען געווען דארט, אבער צום באדויערן איז נאר ענטפער, נאר ענטפערס וואס מער ווי איין מענטש, נאר מער ווי איין אדער צוויי מענטשן האבן געזאגט זענען די ענטפערס. אה! מאנשאפט א' איז צוריק. Okay. גיטל, ריינע אדער יהודית, וואס איז אייער באשלוס? וואס וועט איר טרעפן? פארוויילונג, א קאנצערט, טעאטער, עפעס ווירטועל. Okay, לאמיר זען, לאמיר זען. אופ, וואס? ניין. עס איז מיר געווען דווקא, עס איז מיר געווען אינטערעסאנט, ס'ווענדט זיך לויט, דו ווייסט, איך האב נישט געהאט קיין קאנטראל איבער ווער ס'האט געענטפערט, אבער צוויי מענטשן האבן געזאגט אז זיי נוצן Zoom צו דאווענען צוזאמען, גיין אין שול, יא, די Richmond שזירס זענען זייער צופרידן וועגן דעם, איז גיין אין שול אדער דאווענען צוזאמען, איז צוליב דעם וועט מאנשאפט ב' באקומען די פונקטן. אה, איך ווייס נישט פארוואס מאנשאפט א' פונקטן זענען פארשווינדן פון פריער. מיר האבן מזל. וואס? מיר האבן עפעס מזל. מזל, יא יא. נו, איך מיין אז פריער האט מאנשאפט א' האט געהאט 26 און מאנשאפט ב' האט איצט 30. לאמיך פארשרייבן טאמער ס'פארשווינדט נאכאמאל. איך זע איך זע די פונקטן פון oh, מאנשאפט oh, א'. פערפעקט. ס'איז פשוט מיין אינטערפעיס. מאנשאפט, okay, יא. ביסט גערעכט. 26 קעגן 30. okay, איז אט קומט זיך די דריטע רונדע. די דריטע רונדע. זייט מיר מוחל וואס ס'שטייט round three אויף ענגליש, דאס איז נישט עפעס וואס איך האב געקענט בייטן. איז, די דריטע פראגע איז, און די מענטשן וואס וועלן זיך קאנקורירן פאר דער פראגע זענען דוד און יהודית. יהודית, דו ביסט דא ערגעץ, יא? יא, יהודית בראו איז דא, okay, גוט. איז, ווער פון אייך שרייבט אריין צום ערשט איך וועט האבן די געלעגנהייט צו ענטפערן אויף די פראגע, און די פראגע איז, א זאך וואס קינדער טוען מיט דער באבען. okay, יהודית בראו. יהודית בראו וויל טרעפן. לאמיר הערן יהודית. וואס איז א זאך וואס מענטשן טוען מיט דער באבען? מענטשן, נישט קינדער אבער מענטשן. קינדער. וואס קינדער טוען מיט דער באבען. okay. לייענען א מעשה. לייענען א מעשה. צו באווייזט זיך לייענען א מעשה ווי א זאך וואס קינדער טוען מיט דער באבען. יא! די ערשטע ענטפער! זייער פיין! איז מאנשאפט א' וועט האבן די געלעגנהייט ווייטער צו טרעפן. איר וועט באמערקן אז אין דער רונדע זענען דא פינף ענטפערס. איז אויב מאנשאפט א' קען נישט טרעפן אלע פינף ענטפערס וועט מאנשאפט ב' קענען גנב'ענען. איז גיט א טראכט און געדענקט אז די די פונקטן אין דער רונדע זענען פארטאפלט. איז נאר ניין מענטשן האבן געזאגט לייענען אבער מען באקומט דערפאר 18 פונקטן. גוט. איז א', גיטל. וואס פאר א ענטפער, כ'ווייס אז דו האסט ערשט פארבראכט א וואך לאנג מיט די אייניקלעך, איז וואס טוען קינדער מיט די באבען? דו ביסט פארשטימט. מען שפילט זיך. מען שפילט זיך. דאס קלינגט ריכטיג. יא, מען שפילט זיך מיט די באבען טאקע. איך מיין אז דאס איז א... יא, מען שפילט זיך צוזאמען מיט דער באבען. גוט. איך ווייס אז ביי אונז איז טאקע געווען אסאך שפילן די וואך. גוט, ווער איז בית? ריינע. ריינע. וואס טוט א קינד מיט דער באבען? גיין שפאצירן. גיין שפאצירן! דאס טאקע, ס'ווענדט זיך אין די וועטער, אבער כ'מיין עס איז זייער שיין צו גיין שפאצירן מיט דער באבען. אט איז עס! גיין שפאצירן, ענטפער נומער פינף. גוט, ס'בלייבן נאך צוויי ענטפערס. ווער איז דא? ניין, יהודית בראו, ווידער צוריק צו דיר. וואס טוען קינדער מיט דער באבען? זינגען לידער. זינגען לידער? טאקע, דאס איז עפעס וואס קינדער טוען מיט די באבען, דו ביסט גערעכט. אבער באדויערן, נישט פון די ענטפערס וואס מער ווי איין מענטש האט געענטפערט, איז איינער אוועק. נומער איינס, גיטל. נאך א טרעף. וואס טוען קינדער מיט די באבען? קאכן צוזאמען? קאכן צוזאמען. דאס ווענדט זיך אינעם עלטער פונעם קינד, פארשטייט זיך, אבער יא, קאכן אדער באקן, באקן מיט די באבען. ביסט גערעכט. אסאך קינדער טוען דאס. איז ס'בלייבט נאך איין ענטפער, און דאס קומט צוריק צו ריינען. ריינע, וואס איז עפעס וואס קינדער טוען מיט דער באבען? גיין אין פארק? גיין אין פארק. אינטערעסאנט. צום באדויערן איז דאס קאטעגאריזירט געווארן אונטער גיין שפאצירן. ס'איז גאנץ ענליך גיין אינדרויסן. איז ניין, דאס איז נישט די לעצטע ענטפער. איז יהודית בראו. okay. ווידער צוריק צו דיר, ס'איז דא נאך איין ענטפער, און אויב דו קענסט עס נישט טרעפן, וועט עס אריבער אויף מאנשאפט ב' צו טרעפן. איז וואס וואס מיינסטו? כאפן א דרעמל. כאַפּן אַ דרימל, מע שלאָפֿט צוזאַמען מיט דער באָבען. איז נישט, נישט, נישט עפּעס, וואָס איך, וואָס איך האָב געטאָן מיט דער באָבען דווקא, אָבער לאָמיר זען. זײַ מוחל, זײַ מוחל. גוט, אָבער, נע, צוערשט דאַרף מען זען, קען מאַנשאַפֿט בית דאָס אויספּלאָנטערן? איז אליאנה שׂרה וועט שיקן מרים און דוד און ליאַנען אַרײַן אין אַ בייצימערל און זיי וועלן האבן 60 סעקונדעס צו באשליסן וואס איז זייער ענטפער. מרים גייט אריין, יאפ, מרים, okay גוט, אלע דריי זענען פארשווינדן. איז בשעת מיר ווארטן אויף זיי, וועלן מיר הערן וואס זענען געווען אפאר אנדערע ענטפערס וואס יעדער האט געזאגט, וואס זענען נישט אריין צווישן די ענטפערס. איינער איז נישט קומען צו גאסט צוליב קאראנאווירוס. זייער טרויעריג. דאס איז וואס מען טוט היינט צו טאג מיט די באבען, מען זעט זיך נישט. נאך איינס, קויפן קליידער. און נאך איינס, זינגען, אזוי ווי יודית בראך עימיצער האט פארגעלייגט, אבער נאר איין מענטש האט עס געזאגט. איין מענטש האט געזאגט, זאגן תחינות מיט דער באבען. זייער אינטערעסאנט. כ'ווייס נישט ווער טוט דאס היינט צו טאג מיט דער באבען. רעדן אויפן טעלעפאן, טאנצן און פלוידערן. דאס איז געווען, פלוידערן הייסט babble דאכט זיך, יא? יא. okay. איז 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 רעדן, אזוי פלוידערן מיט די באבע. דאס זענען געווען אלע זאכן וואס נאר איין מענטש האט געענטפערט. okay, מאנשאפט ב' איז דא צוריק. לאמיר הערן. איינער פון אייך, מרים, איר ווילט איבערגעבן? איר דארפט זיך אפשטימען. מיר קענען אייך נישט הערן, איר מוזט זיך אפשטימען. עסן זיסע זאכן. עסן זיסווארג, עסן זיסווארג. לאמיר זען, לאמיר זען צו עסן זיסווארג איז טאקע יענע לעצטע ענטפער. יא! עסן אדער עסן זיסווארג איז טאקע די לעצטע ענטפער. איז האט מאנשאפט צוויי אוועקגעגאנגען מיט די פונקטן! זייער פיין. איז מאנשאפט בית אדער מאנשאפט צוויי איז דער געווינער פון דער שפיל. זייער שיין, א דאנק יעדן, א דאנק מאנשאפט א', גיטל, ריינע און יודית, א דאנק מאנשאפט ב', מרים, ליאנע און דוד, שקויעך, מיר האבן נישט קיין פריזן. איז באלד וועלן מיר אנהייבן שפיל נומער צוויי. און מיר וועלן באשטימען די מאנשאפטן. איידער מיר הייבן דאס אן, פונקט אזוי ווי איר קוקט באמת אויף Family Feud אויפן טעלעוויזאר, וועלן מיר האבן א רעקלאמע. פאר די וואס ווייסן נישט, האט יוגנטרוף א קראם, א געשעפט online וואו מען קען קויפן פארשידענע שיינע זאכן. למשל, איך טראג פונקט איצט א מיידעלע העמד פאר דערוואקסענע, איר קענט זען, און איך האב אויך געקויפט פאר מיינע קינדער א שיין יונגעלע העמד, און איך האב געקויפט פאר מיין פיצעלע א שיין רעגנבויגן פיצעלע העמד, כ'האב געקויפט פאר מיין אויטא אדער פאר מיין פרידזשידער א רעדט מיט מיר אידיש מאגנעט, כ'ווייס אז אליאנה שרה האט א אידיש וואך אלע וואך שוויץ העמד. אה, און יודית בראו האט אויך א אידיש וואך אלע וואך העמד. א גרויסן דאנק שפרה ווייטמאן וואס האט צונויפגעשטעלט די designs אדער זיי ארומגעביטן פון צו שאפן די העמדער. איר קענט קויפן די זאכן אויף zazzle dot com slash יוגנטרוף אדער גייט אויף אונזער וועבזייטל יוגנטרוף dot org און איר וועט זען א קנעפל צו קוועטשן אויף דעם אויף קראם און איר קענט קויפן. איר זאלט וויסן אז Zazzle שאצט אפט אפ אז ס'וועט נעמען אנדערטהאלב צוויי וואכן אז ס'זאל אנקומען, אבער אין מיין איבערלעבונג קומט עס אן גיכער ווי מ'רעכט זיך. איז דאס איז די סוף פון די רעקלאמע. און איצט דארף איך ענטפערן, איצט דארף איך עפענען די צווייטע שפיל. בשעת איך טו דאס, אליאנה שרה, קענסטו אויספלאנטערן די מאנשאפטן. יעדער וואס וויל זיין אויף א מאנשאפט זאל האבן געשריבן אליאנה שרה'ן אויף chat, אינעם שמועס קעסטל אז איר ווילט שפילן, און אליאנה שרה וועט מאכן די מאנשאפטן. גוט? אויב איר האט שוין געשריבן צו מיר אז איר ווילט שפילן, שרייב נאכאמאל, און זיי וואס האבן שוין געשריבן ביים ערשטן רונדע אז זיי ווילן שפילן וועלן האבן פרעפערענץ. אט עפן איך אויף די צווייטע רונדע. ווידער פאר די וואס האבן נישט געהערט, א גרויסן דאנק ס'רחל שעכטער וואס האט וואס האט צוגעגרייט אלע פראגעס ס'זאל זיין גרייט פאר אונז. Okay. גוט, איז כ'זעה אז מיט מ. נאך איין מינוט, אנטשולדיגט מיר, אסאך מענטשן שרייבן ווי א. אויב ס'דא אסאך מענטשן וואס ווילן נאך שפילן קען מען שטעלן פיר מענטשן אויף א מאנשאפט דאס מאל. איז בשעת מיר ווארטן אז אליאנה שרה זאל צוגרייטן די פראגעס, די מאנשאפטן, האב איך געוואלט אנווייזן, אליאנה שרה האט אויסגערעכנט אפאר אינטערעסאנטע אקטיוויטעטן וואס קומען פאר די וואך, איך וויל אביסל באשרייבן. מארגן וועט חנה ריינגאלד אנפירן מיט א סעסיע וועגן ווי אזוי מען זייערט איין איגערקעס צוזאמען. איז א יעדער וואס וויל קומען אויף דעם, דאס איז פינף אזייגער אויף די ניו יארקער צייט. עס איז דא פארשידענע זאכן וואס איר וועט דארפן מיטברענגען, למשל איגערקעס, זאלץ, וואסער, געווירצן, סלויעס, איז איר קענט זיך רעגיסטרירן אויף דעם אויף אונזער וועבזייטל. מארגן אויף די נאכט, אכט אזייגער, וועט אונזער אונזער אידיש וואך דאקטער, דאקטער שלום בערגער, רעדן וועגן געזעלשאפט אין געזעלשאפט אין קאוויד, וואס מיר קענען טון פאר זיך און פאר יענעם. און שלום וועט רעדן א צייט לאנג, און וועט אייך, ס'וועט וועלן אייך זיין, ס'וועט אייך זיין צייט ער זאל ענטפערן אייערע פראגעס וועגן קאראנעווירוס, וועגן קאוויד. ער איז, ער איז אונזער אידיש וואך עקספערט אויף קאוויד, איז כ'וואלט אייך געמוטיגט איר זאלט גיין אויף דעם. אין אין דער באשרייבונג פונעם אקטיוויטעט אויפן וועבזייטל קענט איר געפינען א בויגן וואו איר קענט אריינשרייבן די פראגעס אין פאראויס. ס'זענען דא מיטוואך אויף די נאכט וועט באריס סאנדלער זיבן אזייגער פארליינען פון זיינע קינדער שאפונגען, זיינע ביכלעך פאר קינדער, א גוט מארגן און נישט געשטויגן נישט געפלויגן. ס'איז אן אויסערגעווענליכע געלעגנהייט צו הערן פון באריס'ן וואס שרייבט אסאך אידישע ביכער, איז דאס איז עכט א גוטע געלעגנהייט. אליאנה שרה מיר זענען גרייט? גוט, איז איך זעה דא אז מיר האבן צוויי מאנשאפט צוויי מאנשאפטן ווידער, מיר האבן אויף מאנשאפט א' זעה איך די ריטשמאנד שזירס אין די אינעם ערשטן ארט, אויפן ערשטן ארט, און דערנאך זעה איך ווער איז צוויי א'? איך בין איינס א', איך בין א' איינס. Oh, ביסט גערעכט, איך האב נישט ריכטיג געליינט. בענע איז איינס א', די ריטשמאנד שזיר זענען צוויי א', און דוד ענדרוס איז דריי א'. און אויף מאנשאפט ב' האבן מיר דזשויס טאמארא אויף דריי ב', מיר האבן דוד קארווין אויף צוויי ב', און מיר האבן עפעס צוליב וואס עפעס זעה איך נישט איינס ב', אה, ברכה! ברכה איז איינס ב', ברכה דאס דאס וועסטו שפילן צו איינע פון די קינדער? Start video. אה, ער האט זיך אפגעשטימט און נאך ווידער פארשטימט. גוט, איך נעם אן אז איינער פון זיי וועט שפילן. יא, רפאלקע וועט שפילן. רפאלקע וועט שפילן, זייער שיין, רפאלקע וועט שפילן. גוט, איז זעלבע פארמאט ווי פריער, היי רפאלקע. היי. איז פאר דער ערשטער פראגע פון די רונדע, מיר וועלן ווידער האבן דריי פראגעס אין דער שפיל, איז לאמיר נעמען רפאלקע און בענע. רפאלקע און בענע זענען נומער איינס פון די צוויי מאנשאפטן, און איר וועט הערן ווי איך ליין פאר די פראגע בעל פה אויף א קול, און דערנאך וועט איר אריינשרייבן אינעם טשעט איך, אויב איר קענט דעם ענטפער. אקעי? איז הערט זיך גוט צו, די פראגע איז, א זאך וואס אסאך מענטשן קויפן אין אן אייזן קראם, א הארדוועיר סטאר. אה, בענע האט אריינגעשריבן. אקעי, בענע, לאמיר הערן. וואס איז דיין ענטפער? אופס, איין מינוט, איך האב נישט געעפנט דאס ריכטיגע שפיל. אוי וויי. א מינוט, א מינוטשקעלע. בשעת מעשה לאמיר הערן דיין ענטפער. א האמער? א האמער. יא, דו ביסט גערעכט, דאס איז איינע פון די ענטפערס, אבער לאמיך. אקעי. לאמיך טאקע עפענען די שפיל אזוי אז איר קענט זען וויפיל פונקטן ס'איז. דא. אקעי, לאמיר זעהן צו דאס איז יעצט ריכטיג. אקעי. גוט. יעצט זעהט איר ריכטיג, יא? א זאך וואס מען קויפט אין א אייזן קראם. בענע האט געזאגט האמער. לאמיר זעהן צו האמער באווייזט זיך דא. יא, א האמער, א האמער. מיטן האמערל. אקעי. מיטן העמערל. גוט, איז אבער דאס איז נאר געווען די צווייטע ענטפער, יא? איז רפאלקע, דו האסט א געלעגנהייט צו טרעפן, און אויב דו טרעפסט ענטפער נומער איינס, וועט מאנשאפט ב' שפילן דאס שפיל. וואס טרעפסטו? טשוואקען. טשוואקען אדער טשוועקעס, לאמיר זעהן. אה, רפאלקע! דו האסט ריכטיג געטראפן! זיי מיר צום באדויערן פאר מאנשאפט א', איז מאנשאפט ב' וועט ווייטער שפילן, האט מען שוין געטראפן די ערשטע צוויי, איז ווער איז ב' צוויי? דוד! דוד קארווין! לאמיר הערן דיין ענטפער, וואס איז עפעס וואס מען קויפט אין אן אייזן קראם, אין א הארדוועיר סטאר? יא יא יא, איך איך מוז טראכטן ווייל איך האב איך האב געוואלט זאגן טשוועקעס. קען נישט טראכטן צו לאנג אין א שפיל אזוי, מען דארף גיך גיך ענטפערן וואס ס'קומט וואס ס'פאלט דיר איין אויפן קאפ. ווי זאגט מען גרייצערס? כ'ווייס נישט וואס דאס איז, איז דאס פון דייטש? שרויפן. אה, שרויפן, יא, שרויפן. שרויפן. שרויפן, דאס איז טאקע ענליך אויף טשוועקעס, אבער טאקע אנדערש, לאמיר זעהן. יא, אכט מענטשן האבן געזאגט אז מען קויפט שרויפן אין אן אייזנקראם. טשוועקעס, א האמער, שרויפן. דאס קלינגט זייער אויסגעהאלטן. אקעי, און ווער איז דריי בית? דאס איז. ווער איז דריי? אה, דזשויס טאמארא. ווי הייסט איר אויף אידיש? טעמע. טעמע, טעמע, גוט, טעמע. וואס ווילט איר טרעפן? קענט איר טרעפן וואס איז די פערטער ענטפער? א נעגל? א נעגל, דאס הייסט טשוועקעס. אה, אקעי. טשוועקעס זענען נעילס. עפעס האלץ? האלץ, האלץ. לאמיר זען צי האלץ באווייזט זיך דא. האלץ? ניין. יא, עימיצער האט טאקע געענטפערט האלץ, אבער נאר איינער. גילט עס נישט דא פאר א פונקט. גוט. רפאלקע, צוריק אויף רפאלקע. וואס איז עפעס, נאך עפעס, וואס מען קויפט אין אן אייזנקראם? שרויפנציער. א שרויפנציער! אמת, מען האט די טשוועקעס און מען האט א האמער און מען קויפט שרויפן און מען דארף א שרויפנציער. לאמיר זעהן. ניין, ווייזט אויס אז יעדער האט שוין א שרויפנציער אינדערהיים. צוויי בית, צוריק צו דוד. דוד, וואס איז די לעצטע, ס'איז ס'איז אלץ אויף דיין אחריות, וואס איז די לעצטע זאך וואס מענטשן ווילן קויפן אין אן אייזנקראם? הממ. אפשר העלצער? האלץ? איך מיין אז טעמע האט ערשט געזאגט האלץ. או או האלץ, אה, אממ. או. איך שטעל זיך פאר איר זוכט אויס א ווערטערבוך, יא? אה, ציגלס. ציגל, ציגל, אהא, ציגל הייסט בריקס. לאמיר זעהן, איז דאס עפעס וואס מען קויפט אין אן אייזנקראם? ניין, אקעי, מאנשאפט א', דוד בענא אין די ריטשמאנד, ניין, יא, ריטשמאנד שזירס, יא? אליאנה שרה וועט אייך שיקן, אגב, ריטשמאנד שזיר, וועלכע פון אייך שפילט? ס'איז איינער פון אייך צו אייך אלע? זלמן און וועלוול און בצלאל? די קינדער, די קינדער. די קינדער, גוט, זלמן, וועלוול, בצלאל, איר וועט אריין אינעם בייצימערל מיט די אנדערע צוויי, און איר קענט באשליסן וואס איר ווילט טרעפן איז די לעצטע זאך וואס מ'קויפט אין אן אייזנקראם. אקעי, זיי זענען שוין אוועק? יא? וועל איך, די וואס בלייבן איבער וועל איך אויסזאגן אז די אנדערע זאכן וואס מען האט געזאגט, האלץ, טאקע, נאר איין מענטש האט דאס געענטפערט, איין מענטש האט געענטפערט לעמפעלעך, יא, אריינצושרויפן אין א לאמפ, לעמפעלעך, און איין מענטש האט געענטפערט פלאסטער, דאס הייסט צו מאכן אויף די וואנט, דאכט זיך. אבער קיינער האט נישט געזאגט שרויפנציער, שווער צו גלייבן. גוט, איז איז מיר ווארטן אז זיי זאלן צוריק קומען, אט אט קומען זיי צוריק און מיר וועלן זען צו זיי קענען אוועק גנב'נען אלע פונקטן פון מאנשאפט בית. אקעי, מאנשאפט א' איז דא צוריק. דוד, בענא, און זלמן וועלוול בצלאל. וואס האט איר באשלאסן איז אייער טרעף? א זעג. א זעג, יא. נישט געקויפט קיין האלץ, אבער אפשר דארף מען קויפן א זעג ווייל מען האט שוין האלץ אינדערהיים. לאמיר זען. כ'ווייס נישט פארוואס דאס איז נישט געגאנגען. ניין. די לעצטע ענטפער איז טאקע געווען פארב. פארב. דאכט זיך מ'קויפט, איך קויף אמאל אין האום דיפאו, אבער אפשר איז האום דיפאו טאקע אן אייזן קראם היינט צו טאג. פאררעכנט. אקעי גוט. איז די פונקטן גייען צו מאנשאפט בית. יא, מאנשאפט בית. לאמיר שיקן די פונקטן צו מאנשאפט בית. אט אזוי. אקעי. צווייטע רונדע. אט קומט די צווייטע רונדע. לאמיך באשטעטיגן וואס איז די פראגע. אקעי. ווער זענען נומער צוויי? אקעי, ריטשמאנד שזיר. איך זעהט אויס אז זלמן האט דעם קאנטראל פונעם קאמפיוטער. איז זלמן און ווער איז צוויי בית? דאס איז דוד, אקעי. איז איך גיי פארליינען די פראגע און ווער ס'שרייבט אריין צוערשט אין די טשעט איך וועט קענען ענטפערן די פראגע. עס הערט זיך גוט צו. א זאך וואס איז תמיד, אלעמאל, אריינגעשטעקט אינעם קאנטאקט, אן אוטלעט. עפעס וואס איז תמיד אריינגעשטעקט אין קאנטאקט. אה, ריטשמאנד שזיר, אקעי, וועלוול זלמן בצלאל, וואס איז אייער ענטפער? וואס איז עפעס וואס איז אלעמאל, תמיד, אריינגעשטעקט אין קאנטאקט? א טעלעוויזיע? א טעלעוויזאר, לאמיר זעהן. איז באווייזט זיך א טעלעוויזאר? יא! אבער נישט אזוי הויעך. דאכט זיך אז מערסטע מענטשן היינט צו טאג האבן אפילו מער נישט קיין טעלעוויזאר, יא, מען קוקט אויף נעטפליקס, אויפן קאמפיוטער, איך ווייס וואס, מיר האבן נישט קיין טעלעוויזאר איצט. אקעי, איז מאנשאפט בית דוד, יא. וואס וואלסטו געטראפן איז עפעס וואס איז תמיד אריינגעשטעקט אין קאנטאקט? א קאמפיוטער. א קאמפיוטער, יא, אנשטאט א טעלעוויזאר, היינט צו טאג האבן מיר קאמפיוטערס, לאמיר זעהן. טאקע יא. וועט מאנשאפט בית האבן די געלעגנהייט נאכאמאל צו שפילן די רונדע. אקעי, מאנשאפט בית. דוד האט ערשט געטראפן, איז בית דריי איז טעמע. טעמע, וואס וואלט איר געטראפן איז עפעס וואס די אידיש וואכניקעס, די אידיש וועלט מיינט, איז תמיד אריינגעשטעקט אין קאנטאקט? א רעפרידזשידעיטאר? א פרידזשידער, טאקע, מען וויל נישט ארויסשלעפן דעם פרידזשידער פון די וואנט, אלץ וועט קאליע ווערן, לאמיר זען. יא, א פרידזשידער, אקעי. בית איינס, רפאלקע, וואס איז עפעס וואס איז אלעמאל תמיד אריינגעשטעקט אין קאנטאקט? שזיר. שזיר. שארזשירער. אה, שארזשירער, אן אנלאדער, יא, לאמיר זען, טאקע דאס איז עפעס, כאטש מען נוצט עס נישט מערסטע פון די צייט, בלייבט עס נאכאלץ אריינגעשטעקט אין קאנטאקט, לאמיר זען. יא, די מאבילקע אדער דער אנלאדער, אדער שארזשירער. ס'איז טאקע שווער צו זאגן. אקעי, לעצטער ענטפער, צוריק צו דוד. וואס איז עפעס וואס בלייבט אריינגעשטעקט אין קאנטאקט? Hmm. איז איז א פריערקע די זעלבסטע ווי א פריזשידער? א פריערקע דאס הייסט עפעס ווי מען לייגט אייזקרעם, יא? נישט נאר קעז. יא דאס מיינסטו? פריזער. יא יא. גוט. אן אייזן קאסט. יא, לאמיר זעהן צו א פרידזשידער באווייזט זיך דא אויף די רשימה. אה ניין, קיינער האט נישט געזאגט א פריערקע באזונדער פון א פרידזשידער. גוט, איז צוריק צו בית דריי. טעמע. וואס וואלט איר געטראפן די לעצטע זאך? איר האט נאך צוויי טרעפן. א לאמפע? א לאמפ, א לאמפ טאקע, אלעמאל אריינגעשטעקט, לאמיר זען צו דאס איז טאקע דער ענטפער. אה! איר האט טאקע געטראפן אלע ענטפערס! אה, אקעי, אלע פונקטן גייען צו מאנשאפט צוויי. מאנשאפט א', איר וועט דארפן דעריאגן דא אביסל, הא? גוט, איז די אנדערע ענטפערס וואס מיר האבן געהערט פון מענטשן, עימיצער האט געזאגט א גאפל, איך ווייס נישט וואס זיי מיינען מיט דעם, א רעספיראטאר, יא, אויב חלילה מען דארף א רעספיראטאר וואלט דאס אלעמאל געווען אריינגעשטעקט, א לופט קילער, יא, א שטראם רעגולירער, עפעס וואס רעגולירט די שטראם פון עלעקטרע, א טאוסטער, און דער אינטערנעץ, די מאדעם, דאס איז אויך עפעס וואס איז אלעמאל אריינגעשטעקט, אבער אלע יענע זאכן האבן נאר איין מענטש געזאגט, איז האבן זיי נישט זיך נישט באוויזן אויף די ענטפערס. גוט? וואס? אקעי, איז רונדע נומער איך האב דריי. געזאגט אן אויג ווייל איך האב געמיינט אז מען רעדט וועגן א קאנטאקטל. אה, קאנטאקטל, יא. איך האב, גוט. אקעי. די דריטע רונדע איז דאס מאל וועלן קאנקורירן דוד און טעמע. ווער קען אריינשרייבן גיכער דאס ווארט איך ווען איר הערט די פראגע? Okay. אה, גאפל, אה, okay. ווארט, דוד איז נומער צוויי. יא, איך בין נומער. No, אה, sorry, דוד איז דאס דא אן אנדערע אנדערע דוד? דוד? דוד אנדרוס. אה, צוויי דוד'ס. זיי מיר מוחל. Okay, איך וויל אגב דערמאנען יעדן אז זיי זאלן נישט אריינשרייבן ענטפערס אין די chat ווי יעדער קען זען, ווייל יעדער פריווט אליין טראכטן און טרעפן, נישט אריינשרייבן אין chat די ענטפערס אלעמען. אויב איר ווילט דווקא קענט איר שרייבן מיר פערזענליך. אבער פונקט אזוי ווי אויף די אידיש וואך ווען מ'טאר נישט ארויסשרייען די ענטפערס פונעם עולם, טאר מען אויך נישט אריינשרייבן דא אין chat, אין שמועס קעסטל. גוט? Okay. איז די דריטע פראגע, דוד ענדרוס און טעמע, איר זענט גרייט? א סיבה פארוואס א מענטש וואלט געלאפן? Okay, דוד ענדרוס, פארוואס וואלט א מענטש געלאפן? אוועק פון די פאליציי. אוועק פון די פאליציי! אינטערעסאנט, פארוואס וואלט א מענטש אנטלאפן פון א פאליציי? Okay, לאמיר זעהן, אנטלויפן פון א פאליציי? אוי וויי, באווייזט זיך בכלל נישט. Okay, טעמע, פארוואס מיינט איר וואלט עימיצער געלאפן? איבונג. איבונג, יא, געניטונג, לאמיר זעהן. די ערשטע ענטפער, געניטונגען, אויף צוליב געזונט, צוליב דעם הארץ, יא, פארשטייט זיך, okay. איז איז וועט מאנשאפט בית ווידער שפילן די רונדע, א שאד. Okay, בית בית איינס, רפאלקע. פארוואס, וואס איז א סיבה פארוואס א מענטש וואלט געלאפן? ניצן דער וואש-צימער. אה, זיי דארפן לויפן אין קלאזעט. אינטערעסאנט. לאמיך לאמיך זעהן דא א מינוט. צו דאס צו דאס גילט טאקע. האלא? כ'ווייס נישט פארוואס ס'גייט נישט, אבער די ענטפער איז ניין. אבער דאס דארף נאר זיין איין X. Okay, איז ניין. לויפן אין קלאזעט איז נישט עפעס וואס עימיצער האט געזאגט. בית צוויי, דאס איז דוד קארווין. Okay. פארוואס וואלט עימיצער געלאפן? אה, כ'הער נישט, ביסט פארשטימט? יא. ווייל א בער אדער א חיה דעריאגט אים. יא יא, זיי אנטלויפן פון א חיה, א בער, א לייב, א הונט. טאקע יא, פינף מענטשן זאגן אז א מענטש אנטלויפט פון א חיה. דוד ענדרוס, ס'פאסט נישט אין דער קאטעגאריע. פארשטיי. Okay, בית דריי, טעמע. ווידער, פארוואס וואלט עימיצער געלאפן? לויפן פון א שלעכט מענטש? אה, אנטלויפן פון א גנב, פון א גנב, לאמיר זעהן, אנטלויפן פון א גנב, באווייזט זיך דאס דא? ס'מאכט ווידער נישט די קלאנג, אבער דאס איז צוויי אוועק, ניין. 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 נישט אנטלויפן פון קיין גנב. Okay, איז עס ווידער צוריק צו רפאלקע. לעצטע געלעגנהייט פאר אייער מאנשאפט, און און דאכט זיך אז אז מאנשאפט א' וועט אפשר האבן דא א גאלדענע געלעגנהייט, ס'בלייבן דא דריי ענטפערס אויב רפאלקע קען נישט טרעפן איינס. רפאלקע, פארוואס וואלט עימיצער געלאפן? דו ביסט פארשטימט נאכאלץ? איך טראכט. נישט טראכטן צו לאנג. אויב מען איז אין עפעס א מין ספארט שפיל, אזוי ווי אין baseball אדער אין פוטבאל אדער עפעס. הממ, לויפן ווייל מען שפילט ספארט. ניין, איך מיין אז דאס גילט נישט אין איינע פון די קאטעגאריעס וואס מען האט געגעבן. Okay. איז מאנשאפט א', בענע, דוד, ענדרוס, און די ריטשמאנד שזירס. גייט אריין אין אייער צימערל, ביי צימערל, און זעט צו איר קענט טרעפן וואס איז ענטפער נומער צוויי, פיר אדער פינף, וועט איר גנב'ענען אלע פונקטן. אוועקגעשיקט? שוין אוועקגעשיקט? דאכט זיך אז יא. איז לאמיר זעהן, okay, איז איר זאלט וויסן אז דריי מענטשן, דריי ענטפערס האט מען אריינגעגעבן וואס באווייזן זיך נישט דא. איינע איז אז ס'הייבט מיטאמאל אן רעגענען. אוי! און מען דארף לויפן, מען וויל נישט ווערן נאס. צווייטע איז אז ס'ברענט א שריפה, כ'בין נישט זיכער צו מען לויפט ארויס פון בנין, צו מען אנטלויפט פון א וואלד שריפה, אבער ס'דא א שריפה. און די דריטע איז ווייל מען האט מורא, אבער ס'איז נישט געווען פונקטליך וואס פאר א מין מורא, האב איך עס נישט געקענט קאטעגאריזירן. איז מאנשאפט א' וועט האבן א געלעגנהייט צו טרעפן פון די דריי ענטפערס וואס בלייבן איבער. און דאס איז דאס איז די לעצטע פראגע פון פון דער רונדע, איז מיר וועלן האבן נאך איין שפיל נאכדעם, אה, מאנשאפט א' איז צוריק געקומען, דוד, וועלוול, זלמן, בצלאל, און בענע, וואס איז אייער ענטפער אויף פארוואס א מענטש וואלט געלאפן? איינער פון אייך דארף זיך אפשטימען צו ענטפערן. דאכט זיך זלמן. איר זענט נאך אלץ פארשטימט. וויפיל מענטשן נעמט עס צו אפצושטימען? וואס איז? צו כאפן אן אויטאבוס. כאפן אן אויטאבוס! יא, לאמיר זעהן, מיר האבן טאקע אסאך אידיש וואכניקעס וואס וואוינען אין ניו יארק, לאמיר זעהן צו כאפן אן אויטאבוס. יא, כאפן א באן אדער כאפן אן אויטאבוס, אזש ניין מענטשן האבן געענטפערט אז זיי לויפן צו כאפן א באן אדער אן אויטאבוס. איז מאנשאפט איינס האט באקומען די פונקטן. צום באדויערן איז נישט געווען גענוג צו כאפן די אנדערע מאנשאפט, אבער ס'איז געווען זייער נאנט. די אנדערע צוויי ענטפערס וואס בלייבן דא זענען לויפן אין א מאראטאן אדער א פארמעסט, און די לעצטע ענטפער וואס צוויי מענטשן האבן אריינגעשריבן איז אז מ'גייט לויפן צו העלפן די מאגן. יא. גוט. איך האב דאס נישט געוואוסט, אבער איצט אז איך ווייס אפשר וועל איך עס פרואוון. גוט. איז מיר האבן נאך איין שפיל מיט דריי פראגעס. איז אלע וואס ווילן נאך שפילן, אויב איר האט נאכנישט געשריבן אליאנע סורין, זאלט איר זי שרייבן, אזוי אז איר קענט ארויף אויף א מאנשאפט. אליאנע סורין וועט באשליסן לויט וויפיל מענטשן שרייבן צי ס'וועלן זיין דריי צי פיר מענטשן אויף דער מאנשאפט. בשעת מעשה וועל איך ערשטנס עפענען די אנדערע. ס'איז א געלעגנהייט צו קומען מיט מיר אויף א שפאציר. רפאלקע דו ביסט נישט פארשטימט. גוט איז איך גיי דא עפענען די לעצטע רונדע. ווארט א מינוט. אט עפנט עס זיך באלד אויף. פאר די וואס זענען אינטערעסירט ניץ איך דא א פראגראם וואס הייסט Trivia Maker, וואס דאס איז, ס'איז דא אן אומזיסטע ווערזיע און ס'איז דא אויך מ'קען באצאלן צו האבן מער מעגליכקייטן, און מ'קען מאכן פארשידענע מינים שפילן, זאכן אזוי ווי Jeopardy, זאכן אזוי ווי Family Feud. גוט, איז דאכט זיך די מאנשאפטן גייען נאך אלץ ווייטער, אליאנה שרה שאפט זיי נאך אלץ. וועל איך מער מענטשן שפילן, מיר האבן נישט גענוג מענטשן פאר דריי מענטשן אויף יעדן מאנשאפט. אה, נאך וויפיל מענטשן דארפן מיר? ישי, ישי, ווילט איר נאך ווייטער שפילן? אדער צוויי אדער דריי. צוויי אדער דריי מענטשן איז ווער ס'וויל אויב אייזיק איך ווייס אז אה דו ביסט שוין אויף א מאנשאפט זעהט אויס אז דוד קארווין איז נאך אלץ אויף א מאנשאפט אדער נאכאמאל אויף א מאנשאפט דארף מען אקעי. חנה, ס'איז נישטא עמיצער ביי אייך וואס וויל שפילן? חנה מאסט, צירל רייזל יא יא, מיר קענען שפילן אסתר. אקעי. אליאנה שרה האסט גענוג? נאך נישט. אליאנה שרה, איך מיין דו דארפסט אפמעקן די נעמען פון די לעצטע רונדע. Oh, אנטשולדיג. אוי. בשעת אליאנה שרה טוט דאס, וועל איך ווייטער אנווייזן אז דאנערשטאג אויף די נאכט, ניין אזייגער אויף די ניו יארקער זייגער, וועט זיין א לחיים שעה, אנגעפירט פון ריינע און אייזיק, וואס זיי מאכן אויך אפט אזוינע שפילן פאר די באטייליגטע, און פונקט פאר דעם, זיבן דרייסיג, וועט חנה ריינגאלד אנפירן מיט א סעסיע וועגן ווי אזוי צו מאכן די אייגענע געמישטע געטראנקען, אזוי אז איר קענט ברענגען אייער אייגענע געטראנק צו די לחיים שעה. ס'איז אויך פאר די וואס וואס האבן קינדער אדער האבן ליב קינדער פראגראמען, האבן מיר עטליכע קינדער פראגראמען די וואך פאר קינדער פון פארשידענע עלטערס. ארטורו קערבל וועט מארגן אנפירן מיט א סעסיע וואס הייסט דאס שטעטל און איך, וואו מען וועט זיך לערנען וועגן די הויפט עלעמענטן פון אידישן לעבן אין שטעטל און אריינטראכטן אינעם אייגענעם לעבן און אין אייער פערזענליכן שטעטל. מיטוואך וועט ער מאכן א סעסיע וואס הייסט מיין אייגענע באבע מעשה, וואו די קינדער וועלן אנטוויקלען זייער שעפערישקייט נוצנדיג עלעקטראנישע בילדער שטרייפן, וואנט בילדער, קאלאזשן, צו מאכן בילדער וואס זענען ענליך אויף שאגאל'ס בילדער. און פרייטאג וועט זיין א סעסיע נע ונד אין אידישלאנד, וועגן דעם וואס אידישלאנד איז נישט קיין לאנד מיט א פאספארט צו א פאן, איז וועט מען אויספארשן וואס הייסט וואס דאס הייסט אידישלאנד פאר די קינדער, און שאפן די אייגענע פאספארטן ארומצופארן אויף אידישלאנד און אויך באזוכן פארשידענע ערטער וואו אקטיווע אידישיסטישע קהילות האלטן זיך אויף. איז די אלע קלינגען ווי אינטערעסאנטע סעסיעס. אויב מ אויב ארטורו'ס סעסיעס זענען ער האט נישט צוגעגעבן קיין עלטערס איז ער האט געזאגט ס'איז אפן פאר אלע עלטערס אלע עלטערס וועלן עפעס אפשאצן פון דעם איז וואס פאר א עלטער איר זאלט נישט זיין. אויב אַ קינדער־אַקטיוויטעט אינטערעסירט אײַך, צענדלינגען, ייִנגערע קינדער, עלטער, קומט אויף די סעסיעס. ווידער, איר קענט זיך פֿאַרשרײַבן אויף זיי דורך אונדזער וועבזײַטל. און איבעראַכט־טאָג, זונטיק, וויל איך פּשוט דערמאָנען צוויי אַקטיוויטעטן. איינס אַזייגער וועלן גיטל און אײַזיק אָנפֿירן מיט דער גרײַזן־קרײַז, וואו איר וועט קענען הערן אַלע טעותן וואָס איך האָב אַרויסגערעדט בשעת איך האָב דאָ אָנגעפֿירט, און מײַן מאַמע וועט אײַך אָנווײַזן ווי אַזוי צו רעדן בעסער ייִדיש. און זונטיק אין אָוונט וועט זײַן אונדזער שליס-אַקטיוויטעט, כאָטש ס'איז נישט דווקא די סאַמע לעצטע אַקטיוויטעט, אָבער מיר וועלן האָבן אַ ווירטועלע לאַגער-פֿײַער, וואו מיר וועלן זינגען לידער צוזאַמען אַרום אַ בילד פֿון אַ לאַגער-פֿײַער. זייער טרויעריק. אָבער איך האָף, אַז איר וועט אַלע קענען קומען, אויב איר ווילט זינגען אַ ליד, אָנפֿירן, דאָס הייסט, מיר וועלן מוזן אפדרייען די פארשטימען יעדן, אבער עס וועלן זיין אנפירערס וואס וועלן אנפירן מיט יעדן מיט יעדן ליד, איז טאמער איר ווילט אנפירן מיט א ליד איז שרייבט אונז אויף ywoch@jugendtruff דאט ארג און מיר וועלן דאס ארגאניזירן. אליאנה שרה האבן מיר די מאנשאפטן? מיר דארפן נאך איין מענטש. איך מיין אז אויב איר האט שוין געשפילט און ווילט שפילן נאכאמאל, דאס איז בסדר. אליאנה שרה, אויב דו ווילסט שפילן, דו מעגסט, דו זעסט נישט די ענטפערס. איך קען נישט שפילן ווייל איך דארף מאכן די די ברעיקאוט רומס. מיר וואלטן געקענט שפילן ווי צוויי מענטשן, בלויז נישט רעדן איינער מיטן צווייטן. אה, מיר דארפן נאר נאך איין מענטש. אה, איר שפילט שוין. מיר זענען שוין איין, מיר וואלט געקענט זיין באזונדער אויב דאס העלפט. Okay, איך וויל שפילן. אה, יוסף וועט שפילן. דאנק. Okay. Okay. איך וויל שאפן מיין מיין מוח. גוט. ווער ווער האט דאס געזאגט? יוסף טשאדין, יא? Okay. גוט, וועלן מיר אנהייבן מיט איינס א' און איינס ב', איך זעה אז איינס ב' איז מלכה לאה, און איינס א' איז... ווער איז איינס א'? Oh, אייזיק. אייזיק, okay. אייזיק און מלכה לאה. איר וועט זיך קאנקורירן דא. איר זענט גרייט? די ערשטע פראגע איז, און זייט גרייט אריינצושרייבן אין שמועס קעסטל, אן אספעקט פון ארבעטן אינדערהיים וואס מענטשן האבן ליב. וואשן די פאדלאגעס. איין מינוט, זאג נאכנישט אויס, זאג נאכנישט אויס. אייזיק האט געענטפערט דער ערשטער. Okay, אייזיק, וואס איז עפעס וואס וואס מענטשן האבן, אן אספעקט פון ארבעטן אינדערהיים וואס מענטשן האבן ליב? מען דארף נישט אריינפארן צו דער ארבעט. מען דארף נישט אריינפארן צו דער ארבעט, טאקע, ס'איז זייער הנאה'דיג, נישט דארפן זיצן אין אויטא, פארן אויף די באן, אויפן אויטאבוס, נישט דארפן פארן, טאקע, דאס איז דער צווייטער ענטפער. Okay, מלכה לאה, אויב דו קענסט ארויסכאפן דעם ערשטן ענטפער, וועט מאנשאפט ב' שפילן, און ווען נישט, וועט מאנשאפט א' שפילן. איז לאמיר הערן, מלכה לאה. נישט דארפן טראגן אלע קליידער. נישט דארפן טראגן אלע קליידער, דאס איז עכט דווקא א מעלה, לאמיר זעהן, נישט דארפן טראגן קיין קליידער. אה! טאקע. איין מינוט, פארוואס זעהט איר נישט די פונקטן? איר זעהט די פונקטן דארט? ניין. אוי וויי. הממ. לאמיך באשטעטיגן עפעס, איין מינוט. Okay, well, וועט איר דארפן וויסן אז נישט טראגן קיין קליידער אדער שיך איז געווען זיבעצן פונקטן, און נישט דארפן פארן איז געווען אכט פונקטן. איז מאנשאפט א', no, מאנשאפט ב' וועט שפילן די רונדע. Okay, מאנשאפט ב', ווער איז ב' צוויי? דאס איז צירל רייזל. יא? צירל רייזל, איך ווייס אז דו ארבעטסט נישט טאקע פון דערהיים, אבער דו, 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 דו האסט דיינע קלאסן פון דערווייטנס, יא? וואס געפעלט מענטשן וועגן דעם וואס מען ארבעט פון דערהיים? שלאפן איין שפעט. אה, אה, זיך אויפוועקן שפעט, שלאפן שפעט, יא, לאמיר זען צו דאס איז טאקע אן ענטפער. יא, מענטשן האבן ליב אז זיי דארפן זיך נישט אויפוועקן זעקס אזייגער אינדערפרי, מען קען זיך אויפוועקן בית אכט דרייסיג און אנשטעלן דעם קאמפיוטער און אנהייבן ארבעטן. אה, גוט, איז דריי בית, יוסף, וואס זאגט איר? עס ווען איך וויל נאר. וואס? עס, עסן ווען איך וויל נאר. יא, קענען עסן ווען מען וויל נאר, נישט דארפן נעמען א מיטאג שעה, נאר עסן א גאנצע טאג, לאמיר זען. יא, קענען נאשן א גאנצן טאג, טאקע. אקעי, און בית איינס, צוריק צו מלכה לאה'ן. מלכה לאה, וואס איז די לעצטע ענטפער? באקוועמקייט צו קענען קאכן אדער גיין איינקויפן זאכן וואס מען מוז טון. אהא, באקוועמקייט מיט די צייט. לאמיר זעהן צו דאס איז די לעצטע ענטפער. יא, דאס איז טאקע די לעצטע ענטפער. איר האט געטראפן אלע ענטפערס. אוי וויי, כ'האב א פראבלעם. כ'האב פארגעסן אריינצושטעקן מיין קאמפיוטער, און די באטערי גייט אלץ אויס. מאמי, וואלסטו געקענט ארויפברענגען מיין אנלאדער? יא, ניין ניין, מיין אנלאדער איז אונטן. כ'מיין עס איז אריינגעשטעקט ביי די וואנט אין קעפ. איין מינוט, רעדט צווישן זיך, איך פלאנטער דאס אויס. איך זע אז די ריטשמאנד שזירס טוען א טאנץ, איז דאס צו דעם וואס זאגט עמך מוזיק? די מוזיק איז אין די קעפ, אין די אייגענע קעפ. צום ענין. אקעי, זייט מוחל. אקעי, איז דאס איז געווען סך הכל 17 פלוס 8 פלוס 5 פלוס 3 פלוס 3 פונקטן. איז דאס איז 36 פונקטן פאר מאנשאפט בית. אקעי. גייען מיר צו די צווייטע רונדע. אקעי. לאמיר זען. צווייטע רונדע. ווער איז ווער איז נומער צוויי אין די מאנשאפטן? איך זע צירל רייזל און איך זע שירה אין די ריטשמאנד שזירס. אט אזוי. אקעי. איז איך גיי פארליינען די פראגע, און ווער ס'שרייבט די ערשטע אריין איך וועט קענען ענטפערן אויף דער פראגע. די פראגע איז, אן אבר, דאס הייסט א טייל פון גוף וואס טוט אפט וויי. הא! ריטשמאנד שזיר האבן געכאפט צוערשט. וואס איז אייער ענטפער? אוי דאס קעפעלע טיט מיר וויי. זייער א אידישליכע ענטפער, אוי דאס קעפעלע טיט מיר וויי. לאמיר זעהן. יא! ס'איז דער קאפ. אקעי, און דאס איז געווען ניין פונקטן. אקעי, די צווייטע ענטפער. לאמיר זעהן צו די אנדערע מאנשאפט, צו צירל רייזל, קען טרעפן וואס דאס איז א טייל פון גוף וואס טוט וויי וואס איז ענטפער נומער איינס. צירל רייזל? בויך. די בויך, אה, טוט די בויך וויי, יא אוי מיין בייכעלע, אוי דאס בייכעלע טוט מיר וויי, דאס איך, לאמיר זעהן. ענטפער נומער פיר, אבער נישט די ערשטע ענטפער, וועט מאנשאפט א' האבן די געלעגנהייט צו טרעפן די רעשט פון די ענטפערס. מיינע הארץ. אה, די הארץ, אוי די הארץ טוט מיר וויי. זייער א עכט זייער א אידישליכע ענטפער. אבער נישט גענוג מענטשן האבן דאס געענטפערט. אוי. דאס איז אויף בית. הום? וואס? יא דאס איז געווען א מאנשאפט, די נישט ריכטיגע מאנשאפט אבער. אוי. ס'האט געדארפט זיין דריי אלף. אקעי. דריי, איין מינוט, דריי אלף? ווער איז דריי אלף? דריי אלף איז בנימין שעכטער. אה, בנימין. בנימין, דו שפילסט? איר הערט מיך? יא, איצט הערן מיר דיך. זיי מיר מוחל, איך האב נישט איך האב נישט געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט אז איך שפיל. איך האב געשריבן אז איר דארפט קען איך, אבער קיינער האט מיר נישט געלאזט וויסן אז איך שפיל. אה, okay. איז דא, מ'האט גענומען ביטן דיין נאמען אויף דריי א', דו ביסט דער דריטער שפילער אויף מאנשאפט א'. זיי מיר מוחל, דאס איז נישט געווען קלאר. איז, okay. איז, לאמיר הערן. איך צוריק, okay. מ'האט שוין געטראפן אז די קאפ און די בויך טוט וויי. איז דיין רייע צו טרעפן וואס איז נאך א זאך וואס ס'טוט, וואס מענטשן זאגן אז ס'טוט זיי אפט וויי. דעם האלז, דער האלז. דער האלז, דער האלז. לאמיר זען צי דאס איז אן ענטפער. ס'מאכט נישט קיין קלאנג, אבער ניין, דאס איז נישט איינע פון די פיר ענטפערס וואס מערסטע מענטשן האבן געזאגט. איז צוריק צו איינס א', אייזיק. פלייצע. די פלייצע, די רוקן, יא דווקא דאס איז עפעס וואס וואס טוט מיר אפט וויי, לאמיר זעהן. יא, okay. ענטפער נומער דריי איז די איינציגע וואס בלייבט איבער, צוויי א', ריטשמאנד שזירס. וואס איז אייער ענטפער? וואס איז די קומענדיגע סטראפע די ציין. די ציין. אה, די ציינדעלעך טוען מיר וויי. צאנווייטיג. טאקע, לאמיר זעהן. ניין, דאס האט די חברה נישט געענטפערט. עמך, ס'טוט זיי נישט וויי די ציין. okay, יא, צירל רייזל, ניין, ס'נישט דיין רייע, ס'נישט דיין רייע צירל רייזל, נאכנישט. ס'איז בנימין שעכטער'ס רייע. דו האסט די לעצטע געלעגנהייט, איר האט נאך איין chance, איין געלעגנהייט און ס'בלייבט איין ענטפער, און ווען נישט קען קען די אנדערע מאנשאפט צוגנב'נען. איז נאך אלס די זעלבע פראגע, עפעס וואס ס'טוט וויי. א טייל פון גוף. לאמיר זען. מ'האט שוין געזאגט צאן, מ'האט שוין געזאגט האלז, פיס, בויך. האט מען געזאגט פיס? ניין. מיינע אויגן. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט יוסף, נאכנישט אייער רייע. זאל זיין פיס. פיס, לאמיר זעהן. דאס איז עס! געטראפן אלע ענטפערס. גוט. איז איז מאנשאפט ב' האט באקומען פאר דעם, ניין, מאנשאפט א' האט באקומען פאר דעם 35 פונקטן. איז מאנשאפט okay, איז די פריערדיגע מאנשאפט, דאס איז געווען א', יא האט געווינען די פריערדיגע רונדע. א' האט 36 פונקטן און ב' האט 35 פונקטן. איז דאס ריכטיג אדער האט ב' געווינען ביידע רונדעס? פארקערט, פארקערט. okay. א' האט 35 פונקטן פון די צווייטע רונדע און ב' האט 36 פונקטן פון די צווייטע רונדע. okay, גוט. איז יא, פון די ערשטע רונדע. איז, okay, איז, עס בלייבט נאך איין רונדע, און אזוי ווי די חשבון איז מער ווייניגער גלייך, ווער ס'געווינט די פראגע וועט געווינען די רונדע, און דאס איז טאקע די לעצטע פראגע פונעם גאנצן, פון דער גאנצער שפיל, פון דער גאנצן, פונעם גאנצן אקטיוויטעט. איז לאמיר זען וואס איז די לעצטע פראגע. דריטע רונדע, און מיר דארפן די דריי מענטשן, דאס הייסט יוסף און בנימין, און איך וויל ווידער איבער'חזר'ן אז איר זאלט נישט ארויסזאגן דעם ענטפער בעל פה, יא? שרייבט אריין אינעם שמועס קעסטל וויבאלד איר האט אן ענטפער צו ענטפערן, שרייבט אריין איך אינעם שמועס קעסטל, בנימין און יוסף, און אזוי וועלן מיר וויסן ווער וועט האבן די געלעגנהייט צו ענטפערן. און די פראגע איז, הערט זיך גוט צו און גרייט מיט די פינגער, א שטוב ארבעט וואס אסאך מענטשן האבן פיינט צו טון. וואס? א שטוב, okay, בנימין, א שטוב ארבעט, א שטוב ארבעט, אן ארבעט אינדערהיים, okay, בנימין? וואשן די טעלער. וואשן די טעלער, וואשן די טעלער, לאמיר זעהן צו דאס איז א שטוב ארבעט וואס אסאך מענטשן האבן פיינט צו טון. וואשן, וואשן געפעס, וואשן געשיר, וואשן די כלים, טאקע, דאס איז די ערשטע ענטפער, איז וועט מאנשאפט א' ווידער שפילן די רונדע. okay, ווער איז א' איינס? אייזיק. אייזיק, וואס איז א שטוב ארבעט וואס מענטשן האבן פיינט צו טון? וואשן די קליידער. וואַשן די קליידער, יאָ, וואַשן געפֿעס, וואַשן די קליידער, לאָמיר זען, וואַשן וועש, יאָ, וואַשן וועש אָדער פּרעסן קליידער. דאָס האָט, איין מינוט, לאָמיך, כ'האָב פֿאַרגעסן אויסצוזאָגן, פֿיר מענ, צוויי מענ, פֿיר מענטשן האָבן געזאָגט וואַשן וועש און 11 מענטשן האָבן געזאָגט וואַשן געפֿעס. איז, ווער איז אלף צוויי, אלף צוויי איז די ריטשמאנד שזירס. Oh, דאס איז די אידיש הינטערגרונט. וואס איז די שטוב, א שטוב ארבעט וואס מענטשן האבן פײַנט צו טון? רייניגן דעם וואש-צימער. רוימען דעם וואש-צימער, טאקע, רוימען דעם וואש-צימער, דאס איז, רוימען אלע אנדערע צימערן, נישט געפערליך, אבער רוימען דעם וואש-צימער, יא, קיינער האט עס נישט ליב צו טון. דאס האבן אזש ניין מענטשן געזאגט אז זיי האבן נישט ליב צו טון, וואשן דעם וואש-צימער. עס בלייבט איין... נישט אייער, נישט אייער ריי. וואס איז די ריי פון דריי א'? בנימין. וואס איז עפעס וואס מען האט נישט ליב, שטוב ארבעט וואס מען האט נישט ליב צו טון? איך טראכט. וואקומירן און אויסקערן און וואשן די פאדלאגע? איך ווייס נישט וואס פאר א קאטעגאריע דאס איז אבער. וואקומירן און אויסקערן, יא, לאמיר זען, איך מיין אז דו האסט פונקט געטראפן צו די קאטעגאריע, וואקומירן און קערן. איז מאנשאפט א' האט געטראפן אלע ענטפערס פון דער פראגע, האט מאנשאפט א' געווינען די רונדע, הורא! זייער שיין! יא, הורא! איז מיט דעם, דאס איז די סוף פון וואס זאגט עמך? א שכוח צו אלע מאנשאפטן וואס האבן געשפילט, אלע מענטשן וואס האבן געשפילט אויף די מאנשאפטן, אלע מענטשן וואס האבן געענטפערט אויפן פרעגבויגן, און געהאלפן אז מיר זאלן האבן די אלע ענטפערס, און מיר קוקן ארויס אז איבער א יאר זאל מען ווידער טון וואס זאגט עמך אויף די בינע פון די אידיש וואך. און אפשר קען מען איצט איצט קען ווער ס'וויל זיך אפשטימען, זיך באגריסן מיט מענטשן וואס מ'וויל, איך מיין אז נישטא קיין פראגעס צו פרעגן ווייל ס'איז געווען א שפיל. אליאנה שרה האסטו עפעס צו שליסן דא דעם אקטיוויטעט? א שענעם דאנק אלע פארן קומען. יא, איך מיין אז אויב איר ווילט בלייבן דא צו שמועסן, די אקטיוויטעט איז אויף אונזער קאלענדער ביז דריי אזייגער, אבער אפשר קען איך רעקאמאנדירן אז איר זאלט שמועסן אינעם עס-זאל כדי מענטשן וואס האבן אויך רעגיסטרירט און אויך נישט רעגיסטרירט אויף דער אקטיוויטעט קענען שמועסן צוזאמען. איז אפשר אליאנה שרה קען אינעם שמועס קעסטל אריינשרייבן די פארבינדונג צום עס זאל, איז יעדער קען גיין עפעס איבערבייסן אין עס זאל, און און איז יא ווער ס'וויל נעמען אפאר מינוט איצט זיך צו שמועסן זעהן מיט מענטשן, דווקא געווען אסאך מענטשן דא אויף דעם אקטיוויטעט איז א געלעגנהייט זיך צו זעהן אביסל, איז זייט געזונט. ווער ס'וויל קען זיך זעהן אין עס-זאל און א גרויסן דאנק יעדן. ס'איז גוט אייך אלע צו זעהן. לחיים.